Parama Santana. Sané mangkin jagi lanturang indik baos ibu. Majeng ring sang guru sané kabaos luih mautama pisan. Boya wénten tios sang guru angkat Ida Sang Hyang Pramana. Sané sampun kabaos dahat luih mautama. Risampuné Déwa punika kabaos sang guru sané mawasta Surya Loka. Boya wénten tios yén baosang ring bahasan guru angkat guru swadhyaya. Kalanturang sané mangkin jagi nincapang ring saluiring sané mawasta kawikanan, sané mawasta kawagedan, serasa miwah pamurwa sané wénten iriki ring sajebag jagat Bali. Riantukan Ida sampun kabaos niskala. Majanten punika ten mrupa napi ké punika. Samalika nénten wénten nyamain indik kaprajnyanan kawagedan tiang Ida. Napi malih mungguing indik kawiaktian, indik kanirmalayan, kasucian Ida dahat luih mautama pisan. Nah, sakéwala kéné ané jani uning. Yén saja cening melet ring kalaning murti dadak, mangdana tatas uning Ida ajak matiang. Kawisésan Ida, kasuksman Ida, Ida akan mapipakas ring ajak makedané. Riantukan Ida sampun wikan. Sampun uning tata titi ring kalaning sarya kaweruhan. Suci nirmala dapat luih mautama wibawan Ida. Cening, yén lekang dirgamayang, umpamayang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Punika tan bina sakadi Ida Sang Hyang Ratih. Mautama wiakti kaluihan Ida. Yadiastun té cening tamet, yadiastun té cening belog, prasida nyén cening nyingak ring kalaning sampun cening melah ané manah pangrasa suci nirmala nyén cening. Mangdané jani cening patut makinah. Yén umpamanya wénten minakadi toya sané mrika, disubané nyén cening nyingak toyané punika sinah, mrawak-rawak ring paukudan Ida.